Nibo ripengrang, ia comment-na ka·dingnaba sikpila, kusi ong·pila mo. Raka on·na nanggipa rakarangan on·jajok. Bini comment ka·a on·tisa jodi mistake ong·a. Ripengrang sakantikon rimchaksoa. Da·alde angna bilongen comment siltagija sokbanigimin bilongen dukniba kusiniba ong·pilaia mo. Je video-ko anga mija re·anggipa sal somoio ia Damringchio a·sel ong·na nanggija ong·achim, ia video-ko anga shooting ka·achim ba upload ka·achim mo. Iako anga skatang upload ka·a ong·ja, iako ma·dang maharini iakode gipatna ba social media-o upload ka·emna ba saoba saobarangde an·chingna bi·achiba dakchakatna gita man·gen, dakchakatgen, bi·achi gisik ra·atgen gipachisa ia video-kode tariatachim. Iako manderang ma·sichakjaha, aro mitamde ma·sichaka, mitamde bi·achiba gisik ra·emna chingna support ka·ataha, chingna full support on·ataha. Bang·bata manderangan bi·achi gisik ra·ataha. Iakosa anga aganata, chinga iako na·song bi·achi gisik ra·jagenchimode ia manggisiko nikna gita man·jawachim. Ba chinga ia manggisiko ra·baemna iako gopramo galna gita man·jawachim. Na·songni bi·achi gisik ra·atanichisa iako chinga gopramo ba galna gita man·aha mo, manggisiko nikbapilna gita man·aha mo. Unigimin na·song jerangan bi·achi gisik ra·atachim na·song sakantikon mitela. Indiba jerangan ong·gija comment ka·atachim na·songkoba mitela. Maina ia nibo siltagija comment ka·gipako na·songna mesokatgen anga. Iakosa mesokatgen ia video comment ka·gipako. Na·song maike comment ka·achim ia na·songna mesokatgen, ia anga Sangma ong·a ingipa comment ka·ani hai niangchengna mo. Unigimin comment-ko anga poraijok, na·song poraitaibojok, angade comment porainan misiljok, unigimin na·song porai niaibo, maike nika mo hai, niaibo, rakatchotna nanggiparangon rakatchotjok biabo ne, maike gam·ata na·song poraitaibojok ne. Knabo, na·a, ia anga Sangma ong·a ingipa, na·a chanchie comment ka·bo, ba video-ni kri comment ka·na nanggenchimode comment ka·bo, ba ka·na sikjagenchimode na·a video-ko skip ka·gija, skip ka·eba katangna gita man·agenchim, unigimin na·a ia video-ko mai miksonganio na·a comment ka·ahachim, iako are ma·sijajok, are comment-kon poraina misiljok, are poraiba poraijajok. Nang·ko anga pin ka·na am·achim, comment pin ka·na am·achim, indiba na·a comment siltagija comment ka·achi, comment ka·anigimin ia pin ka·na gita man·ja. Hide-o re·baani nang·ni comment hide-o re·baa. Ia show ka·ja ne, public-na show ka·ja. Hide-niko check ka·e niora anga nang·ni comment-ko bang·pret tangako nika ne. Na·a ianosan video ge·sasan ka·a ong·ja. Gimikkon ka·a mo. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, ia Stay Kongkal Marakni YouTube channel-ona. Dakeming na·simang jekon adita video-ni clips-rangko nikangahachim, ian Chisik A·rongga channel-ni owner-ko ian ong·gija dakenba aro kragijagipa kattachi manengate, inate ian comment ka·aniko na·simang nikangna gita man·aha. Uni gimin je mandean ia Chisik A·rongga channel-ni owner-ko ian dake comment ka·ahachim, je batanggimin a·selrango Damringo ian mande gimagipani gimin mo. Uako video upload ka·anio ba video shoot ka·enba watanio, biko comment ka·anirangko na·simang nikangna gita man·aha mo. Uni gimin ian, bia ong·gijako dakenchim ong·ode nama kattako name comment ka·esa aganna gita nangachim. Aro ian dike setagijagipa ku·sikrangchi comment ka·enba aganna gita nangja maina ia YouTube platform-kode dal·aba nienga, chonaba nienga aro dal·dalgipa manderangba nienga. Uni gimin man sonman donga. Uni gimin A·chik ska ong·enba dike A·chik skako-on ian dike kal·genchimode bilongen namja. Kakketko agansrangaiangade niatgenchim ong·ode bilongen da·ororode an·chingni A·chikrangan dike A·chik skako troll ka·anirangba batroroenga aro A·chik skako down ka·anirangba batrikrikenga aro A·chik skako ong·gija dakenba media-rangoba ian comment box-rango ian kragijagipa kattarangchi comment ka·anirangba ong·rongbatenga ine anga an·tangde nikatna gita man·enga. Uni gimin ka·sapae ian dike dakjaode nambegen. Maina ong·gijako dakenchim ong·ode ba ong·gijani gimin maibarangko dakenchim ong·ode, comment box-o nama kattachi comment ka·eming aganbo, unode nang·ni skidapaniba ian mingsa chol ong·a. Indiba dike setagijagipa ku·sikrangchi comment ka·enba dike setgijagipa kattarangchi poraina gam·atna krapilgijagipa kattarangchi dike comment ka·e mandeko dike agangenchimode iade nama ong·ja. Maina gimiknin man sonman donga mo, na·aba ma·sia. Uni gimin ka·sapae ian dike dakjaode nambegen. Maina ia Chisik A·ronggani channel-ba maina ong·ja, aro gipinni channel-koba maina ong·ja, ian dike comment ka·jaode nambegen mikkangchi. Maina ian dike comment ka·genchimode bilongen A·chik skana kratcha·aniba ong·a aro bilongen namja mo. Uni gimin nama kattachi maiba ong·gijako nang·ni gisiko nikgenchim ong·ode nang·ni mikronchi, nang·ni mikronna nidikani kamko dakgenchim ong·a ong·ode, nama kattachi comment ka·enba skidapaniko ba agandapaniko dakode nampatachimo. Indiba indake kragijagipa ong·sigipa kattarangchi dake comment ka·e agananide bilongen ong·sigipa aro nidigipa kamrang ong·a. Uni gimin indakede dakjaode nampatgen ine anga an·tangde mol·molaniko dakatenga. Uni gimin na·simang badita man·a ia video-ko share ka·atbo, jedakode nikkugijakba, ma·sikugijakba manderangonaba ta·rake sokangenba jedakode uie ma·sie ra·na man·a gita. Aro na·simang full video-ko re·ange nina sikenchim ong·ode ia Chisik A·ronggani channel-ko anga description-o on·atenga, na·simang re·ange ba napange nina gita man·gen. Iasan ong·aigen da·alni na·simangna uiatanide, nisoenggipa pilakna Isol bang·bee patichina sakantikon.